Alhou shikimthi ani. Ado kivi po ko pesi tsüpui pulo. Tija shego holo ituono. Alhou tsa pilu kepu do tsüke New Year's ena aküpüghü kümlami kümtsü shikimthi ani. Timi kümtsü ovine ani mai gari lo to sübe khe paka lo oma khai ni dani. Paka ni tishi kelo jige kari. Ngiwa amna kümsü nge kha minute chighi ma khala tavetsü, ulve pu tavetsü ba alo mthavi kümsa gna ni. Ishi ke mkha kapu tsapu ni mkirte. Kata ki kushine. Kimu Kohima lo ngimi khe la ngwa ke. Barang na be. Take your own time. Ina ina. Nyo chor chor ki lo. O ku za un ya be, ni barang be yu no wa. Ishi do na ni mu ne. Ku khe ina. A sa ki ku ne tu ngi ne ku ne ni. Ku sa ki bu shine. Min chiri bu nge che ke u be na ba ye. Idi na zunong mle binge ne village pressure ga mpe aphulo khaga mi ti ma khe gi ni ma khe tsü dolo po do kuzu je yula. Ki ti village pressure gu. Epu ishi na first time congregation 2100 to shi be ye da dum thapu wana wa pichi kum se tsu. Kilo silo be. Akum ko na yula. Signs of the end times. Idiu pulopi apologies khawazani. Ashe khalau tsala amchi po idiu na ning sato shipu. Niu Alhou tsa kiti la kupsani. Ina Alhou tsa lakhi ishi niu gholo jona pisi pani. Matthew kaku ake 24. Ajo 4 lono ishi phiyetine. Jisü no ishi pano qo khochile, kutokui alo. Eno khu kulamu nongu saküghüzü sawe pe kevilo. Kurengu timi tomo no ije lono ishi pighinani, niye Messiah ke. Eno tipaqo no timi tomo saküghüzü sawe nani, nongu kupunu laghi shiaghi keu chulu nani, aghache laghi shiani keu sütsa chulu nani, sütsa nongu vilo pinani ikemu nongu ye thüghi veke pu kumoe. Hikithipu ighimasai, ikemu tiye ashekha tsala ighive aghi kumoe. Kurengu ashaye lakhi no ashaye lakhi sasü aghi shinani. Aye kipekha lakhi no aye kipekha lakhi lenani. Pukumi keu ngo ayeghi ithaghi uno akha kümtsü lanani. Hipaqo kümtsü apunu küsü huthaghi tuike. Tileno timi no nongu shikighi nani. Shikighi meni ke kaghalu venani eno nongu pithe venani nongu ye ilau nge ghenguno timi kümtsü no nongu ja khesü nani. Tipau ghulo kilo timi tomo no pana kipulu phevenani. Lakhi no lakhi pesü chepshi nani. Eno lakhi no lakhi ra khesü nani. Kichile tungkupi tomo, ipeghi püzü timi tomo, saküghüzü sawe venani. Ayeza phimo keu no ihulo keu timi tomo no. Kimiye keu lo mko mgha venani, ikemu timi, khunono ashigha kutulo tsüqhüpe aghini keno, tipaqo khalu venani. Ashekau. Kungugha ye kipesü tsa kiviu hipau pesü ayegha kümtsü lo kütsü o nani, eno tino ashaye kümtsü lo uthopi lakhi shi nani, eno tithiu no ashekha tsala nani, akupemqo no Ampeu. Ashekha tsala ighivenikeu, kughona kea ipu, mono ighivenikeu ye amchi ku thulu nani kea ipi lono Ampeu no atsa ipu kushi pani. Tono ningu no. Alhou tsala ju kupu ningu ne iku tsanje. Alhou küpüghü ye timi ye kheloi. Pa küpüghü ye ashe shi. Ikemu ashe shi ikemu pano keu pipa ingena lakhi mo. Kümsüma venikemu. Lakhi mo khivenikemu. Ningu no aküpüghü ye mla upe anike ile aküpüghü kümtsü apu kilivai. Aküpüghü lo pasüpa kemu pa igha mu keghono timi pa upelo ipi kutomo ile kiliva. Momu khu kela, athiu no azu shi ishi kutomo shivai. Timi küpüghü ye tishi kilikide venani. Timi no püghü keu ye, Hami ningu no khini shepana pa khivenani. Zülemu sini shepana pa süvenani. Ikemu Alhou kupu ye, pau program ye, Alhou tsa, Bible hipau ningu lo süve tsa ke. Ningu no vethamla, vethamla namu. Aye lüm no vethalu ye pu khemi Alhou no. Pa tsa hipau ningu tsüvai. Alhou tsa, Bible, pau program. Eternity past lono eternity future tulo tipau dolo kiu shi anani. Atsa yeghi Rome pilono, atsa yeghi bo shekai bu tiung no tat la kushu nani. Tilau kupu tulo. Alhou no hipau lo piye vaki. Ipu pana piye mo yu ye, pana piye sümo yu ye. Tiye timi ghona kho to kumo ye phuye lo pi. Eva ine. Zaki ye saki he, mkuto ka ru mkuto kulo phisho na ba ni shikunani. Timna yo ku sha ye, timna ku ithima saki na ba du ye. Pau program no ile kheba, bu timna lau ye. Timna ithima sapsa yu kumo ga ki pana piye sümo bi ye, phuye lo. Ikiu, aye la timna, ajila ajili tim ki thiloktsü, timiu, pikthi shikthi, aye khana kive yu ye, kushile mo. Ningu khaji tipau na longo pu, aye khana kuha kive yu yela ye, ningu ya sa wo kho khem longo angi. Kima lo tsan na pi, aye ri bolo kiu sha yin la, kima kitheka. Atsa ye luha yela na, ishe ne ishi ye bini yu, Alhou kuthokzü ke thila. Pau eternal knowledge lono pana pi iti vekhe bani pu, timna ishighi tishiru bani, ishighi athet pai thulo bani, kugela kugela hulangi ba ya kum, ya kucho pa lo na tsa ye luha yela na pi, pu vekhe pu timbelo ithulani pi. Ningu no, Ecclesiastes, ye tsa pi akela kya rula kinna, ishi, ithulani. Alhou no, pepa yu dolo na, pepa kuku sha na ni biori ningu ithulani. Ishi, ithulani. Ile yumu, akte gai. Timkhuno ma akte kulamu. Ye tsa pi akela kya rula kulo ningu shi ithulani. Ike, ashe khala utsa la, amchi puko ibe angi. Ningu atu sha ko tu shi. Kele, atsa ye ri ashe ga shi benchai. Alhou ulo kya ashe ga shi benchai lu ye. Tumza bu ga ho bai. Ni chi thu yela ga su bai. Ga ni bu, ga na ni. Ishu, kai ningu na kiti kugela kiti ne pe ngo la yu ye. Ningu phe ba ne pu. He, pucho tishikine no gwa, tishe no gwa yu ye. Alhou tsala raya khana ku sha yin po kitla shi ruma sane. Ngi to ono. Ningu no kutla ki, itaghi shi, ithulun chani. Atu guno. Restoration of Israel. Ningu no kutla ki bojune. Amchipu. Alhou no amchipu akulo ghitsüve ba yu. Mathayo khe mkubdi. Aru 32 lono, 35 lo shebani. Khuthi bo pekimighi piye keu lakhi nongu no ithululo, kughou tipau laka phi peghi püzü, animini peghi keno, mtsütsala shocha ki nongu no ithi cheni, tihu toi nongu no, hipaqo thoa kha kemtsü ithulu kelo, aghulu ki kupunu va eno, ahu kikato va kipi nongu no ithilo, kuchou no nongu lo pine, ito dolo kha kini kemtsü, thikhami pilono, hipaqo kemtsü shinani, atsütsü ngo, ayeghi ya hovenani, ikemu itsa ya hovenani. Khoghuthi bo, ipi ye Bible lo kughou no khoghuthi bo, ipa ngino, ado akshi lono Israel, tipau chebe, ipa nani. AD 670 lono, Titus no, Rome miu governor Titus no, Judea ye khala governor sha kinna ashini kitsavetsü, eno persecution aki kheu, Domitian tsala tolo. Israel mi happy piri pu, Israel mi nation ka happy. Israel piyu gave. Aji ye achi gimu, hipau no ke, hipaqo no ke yu ye, ajo aji ka happy. Kupokche mishi kabe, itsi itsu kabe, khip khane pu kabe ke tuno. Nation ipu ye ka happy ke, Alhou tsala. Isaiah saki lo, 46 lono ithulani, ino Israel mi taghi sasü o kumqoni ipu. Isaiah saki 11:11 lono 16 lo, Ezekiel 23:33 lo shini no phujopuna ba ye. Jeremiah sake shila kya rusnana je khake. Ipo kolo phijogna baya Alhou no. Ine itaghi Israelimi so kumqoni. Alhou no apiu no panongu sasü kumqoni ipi Alhou no shokhipu panongu sepai. Ike Bible lo kuono khu thibono. Khu in kuono mini pe rivengina. Atsala, adaulu ki kupunu wa ipi nongu kholo, nongu kükümsü lo khiluvelo, ipi atsa ipu pipani. Khaghi ningu no, chilughi keu Israelimi hekütsa ye, Israelimi kütsülo ye, ipi che, ike. Bible lo ningu no jopina bai. Daniel ake 12 aro 11, 12 lo kotono, ake 12 aro 12 lo jopina bai ye. Timi khunoqo no atsala 1356 lo kutu kutu lupu kha ghingi no ngwa ghingi no panongu kümgha ipiu lakhi bani Israel mtsa ina atsa buni. Ningu no kisala kitin jani. AD 612 no Muslim qono Israel nation khe completely world map lono face out shiwes nepi, troxima khitsumo nepi, se chipu. 612 lono hutoi, AD. Ipu tile hina, ampe 10 shu lupu Israel ngavesi. Ahi ye, aji yimo, hipau lo ani Israel mi hikighi nani big body ye kave. Hepi ri pe, kile laule, kiti iti ngove kutun. Ipu, 1917 mpe kutolo, Muslim qono occupy shipe ngove. Israel, ningu no Bethlehem ipikaghayu. 1917 ghulo kile no, British new General Edmund Henry ipiu no, Israel mpelo, pana yeghi lo, o pana yeghi claim shilupenikeu, hiye ni yeghi kepi o ngolupenikeu, tipau zaktsai. Ampe 1335 lo ithulu nani, Alhou tala ipaghi. Nongu no onko shiu gila. Bible la tsalai ba yo pro pro, ishi thogu po ba ngini yim ampe. Ampe 1335 lo no lo Israel mqo ye. Pano nation pa havi yu ashe shino. Kimla kinna. British na ya khapru ba ye pe jige ulo kinna ke general na. Israel mi pana ye lo o ngolu peni yu za tsivege kyu. Msakjemu hami ghi, kini ghi, kuthe ghi, chi ghi. Israel mi ye. April 14, ano, May 14, 1948 lono full independent ithulu. Israel. Kono phuthi bu pu bia ghi ngene hiya ashe kala utsala ucha ghi na ipi nongu ithive na ngi ipa yu. Israel ashe kahavi yu. Hini Israel yeghi kepi kaghamu veghi hu. 1948, May 14 tsala na Israel mi British na ka tsupu akautoi. Ikemu. Tighi Jerusalem takha. Tikhana Muslim qono Gulf nation la kha yim qono occupy shipu. Tighi akcho pu kumoi. Ikemu itaghi 67 mpelo 60 lono West Bank ipi Jordan, Jerusalem akubuju pano ushilo. Ningu no kisa itaghi. Country, Muslim country 560 Israel mjasa shige, ikemu Israel no togi, Jerusalem akcho pu pano occupy shige. Pano capital ghi Tel Aviv lo che, Israel lo, Jerusalem lo kumo. Ike, Alhou tsa shi puvengyu hipau. Atsa ighi ashi hovengyu hipau ye. Israel kaha bina ba ye kisau no kaha ke. Shi kumo. Israel ye Jerusalem kaha bina ba ye kisa kaha ke. Achi kaha. Incomplete ke. Ike. Ningu no ithaghi. December 6, 2017 lono American new president no angwa ghalana Timi kümtsü apuno against sa yimo. Jerusalem na Israel mu capital ipi shuphe sheta. Ningu ithai. Ipu pano embassy sa so dila khibai. Le khana chi. Ningu akshokuni ithai yuno. Kushiye Jerusalem na Israel mu capital shima sa ye ningu akshokuni ithai. Tile ha chini kishima sanani. Khu salash kitsingya. Kichile Kristo na chini kitipo lolo ngopu ina Alhou ke nongu ina u ilepi Antichrist na bina apike tipo sala chini kishina apike Jerusalem. Buti na itali. Aye khau capital shina apike ambu jisina ampe kheton laki ipa yegla Jerusalem no ngopa ipegela. Tiwangno Jerusalem without temple is incomplete. Jerusalem ye aingimu itaga shini kigaha bina ba ye incomplete ke. Israel ba aingimu Jerusalem tipo Alhou no pauju kupu shi kha chiyu. Tipo ga bina ba incomplete ke. Igeni mu kupsal vege tui. December so, 2017 penna Donald Trump na katsü khomu Jerusalem na Israel mi capital of declare shiva tsipu. Pano embassy so tile khibai. Pano consulate biune tel raglani. Ku to jadi, ibo gikle ye. Adaghulu ki kuno chagina. Ko tipo mi pe ruwe pana baye, tipo khum mi pe ruwe pana baye, aghulu ki kukunu sheva nong no be thalu le pe ayu. Udla ki ya je chimla be yu Israel hu nation na. Aya khana shot le hi asai pu Dead Sea, ibuni ngui thainge, ku la khumu khumla ya mtil ki ge, tipo azne ite ye. Alu kichilo betha kushuwai. Asail kike, amte khaike, ite ye agriculture kunomu Israel imtamu. Ite Israel la tim kona yu ye million sori kya ni. Mumbai sit la kha yu je himo kuma. Kimu aye khana o agushi training, commando training Israel no lani. Khumui mini bela ke Israel. Adaghulu ki kukuna ya. Adaghulu ki kukuna ya. Ipi ninguno ti ithima sai. Alhou no pe Israel ye ina shonge. Leshela khanam kula kya ru tso tsinla. Aki ku kiu non obbe moi. Alhou no piuza. Nono ipe gila ilu gila ku kum sab non obbe mo, opiki mo khabe mo. Itehi ena Alhou julo ipe Alhou na shakhe bani Israel mo. Tiamono ningu no ithenge, Hashim pela mi khila, Palestine mukono timi zap missile vesai. Imu pano mu thi khayo. Israel mi tsogwas ne thi, timi hazar hazar thayo. Iron Dome view. Kiu technology gila mtai. Kai tipau na pro pu. Kighalu ve chile chingina. So kha ye shi, auna ye pe sa ye shi sa amu Israel mi samle. Zakaria ki kini. Aro ta jelo ni no phiro na ba ye. Hi Israel bu ye ibani. Alhou no piuza. Timi kuno ipa hegini i henge. I na khwe bani. Aghulokti la ite ina bigi to population ni million sori kike. Lakh lo tsogoi ba ngimti. Na le yuno pingi la ye. Lakh lo tsogoi ya ngi. Tu bana iti me yo kusha ngi. Develop sha, yulo sha na, shilo ku penim sha na, ku gela gela. Timi kümza ba yo kusha ni. Ai Mizo mi ki, Muslim na bana ki Israel mi pu kuha shin, ni mi tha nge. Kuki moko ka, moko la ke Manasa la ka pu kuha u jwa ne. Pina ni muno, relatively, ishi Bible lo piro bina bokto mani. Shimi ngo Israel mi ngo kukela awola kutomo ani. Ina ba ningu ke pishani. Ano ngo Bible la pishuni chini chini ba ningu kukela kumza. Ikemu, khunomu khube amuge. To, America mu msa, Russia mu msa. Khunomu msa. Aye khala alkani mo ajili hiji hi mla gya yu hu Israel sala mla ni, Israel sasu kigani ashekal. Ikima hunu ke, eke hiye, ina ke vangi Zakaria ka kwa ki he, ina roda chile, hi ba bugiu hi ba ne ba ge, alo no shu ba ge tuno Israel no kuma. Pata shu pune. India mi chuna kai chulu ki India mi pana lo no ko phelu ya yo. Ningu la kiti, itinda. Restoration of third temple. Jerusalem chineki Solomon no shighi hu Babylon no khavetsü. Itaghi Nehemiah ngo Ezra kumano achineki shighi hu itaghi Titus no Rome no khavetsü. Aküthü ye. A tipau ye ti ye Muslim kono ko ba shibo mani. Ti Muslim ko ye ni gongna gona akhato aben Israel ko ra chubu ti ye ni gongna akhato aben synagogue khije shigena ti na kuto tipau kuda usupu synagogue shigene ti to. Ima lu zanna achineki shive masa biu mumu shive nani biu alo zanna inge achineki huthuvene biu. Achineki huthuvene biu. Jews ki jaya khala ingena. Aka khahutuva donation hutuva. A tipau lo shini biu. Ipu tilehi Rabbi ibiu no, Rabbi biu ye akütsümi ba iningu no, ESC ba agi tuyu momu, Archbishop ba agi tuyu, ighono akotum lakhi paje, Chaim Richman ibiu no ishi pibani. It is not enough to wait and pray for the third temple. It is biblical obligation to build it. Ya ma agilo kuma. Kuno kulo kinda shuru ngela ba ki rin chi bukhe kya agilo kuma te munu bai. Te lalo bai. Bukhe hiya hu zanna. Achine kishina ni be ba yu ke hiye shi masai, hu thuve masai ibani. Ipu ishene ishine biu ka kini hijo vena ni biu ri pa khemi pa ito ishine biu tiri mi be khira ye. Adu ga ki pham ga ki. Achine kishine shi bai. Ishili bigi tu kushe achine kishima saptsa kya bina bai. Kichile Kristo mi lu tile ngo bina lu ho ke biu ne inge. Masala ishi zina ne. Ambiu Jisü sala ishi ne. Kichile Kristo no, tipau lo ilo iqapu, pana Alhou ke ipna inge, Alhou tsa ye shi kuma sa ke, kushe, kichile Kristo sala shi tsa inge, te alo mo biaga kuma Alhou tsa na shi kuma sa ke. Te ni na koto shi tala ki thune agyo. One world order, ibyo aya khana ke tigani. Aye khaye, kükhapu, aye kibala kishiye masa biu, aye khati kaghaji. Ipu tishipu, timla kibala aye khaye baba isho ambiu shiblepe masai, ibiu tipau na, aye khaki miju shipu sajine. Ike timlo tsülo no kumo ba lo tsana khagna ibe khibagi. Peksa ki he chirita ro laki no chirita chile ning no phiro pina ba do kagi pikam laki. Ike, Johan no ithulu yu pana zua yula ye, azüghi lono, tügha shila khipe, ipu aka chu pa tsüve pu timi jeli ami jeli pu pa chu kuno, pa ye kipe kholo, pana ka kinya chu pu gha tsülve bi ning no tomo phimla ke. Ipu tileina, pana zua yula ye, na kuto tsüni peri, akaka tsüni, jighi peri, ishi pu kha tipau kono, aya kha chupa ambiu shiluve, ipi ningu no ithulu nani ke. Ancient Roman Empire revive shithuvai. Iti Europe lo 77% no Christian, Roman Catholicism ani, Christian ma agi mo lo. Europe lo iti. Ipu iti Rome lo mountain ne uvu mo ki timi na pi mountains na wa pene pene. Rome City. Rome City sü kümgha mountains nene pe. Na kuto tsünene pe. Kipana va agila lehi. Aki bo chiri ga bu du ye crown aktsü kho lakhi lakhi kho ba gi thulai. Ningu no issue gila. Iti European Common Market ipikeu, momu European Commission ipikeu, tipau ngo vai. Chiri toku, lo pung tsü no tu vai. European Common Market. Chiri toku lo pung tsü no tu vai, iti hi member mkuta chani. Great Britain na ye, British mko itle ni beva, ningu Brexit, Brexit ipikeu. Pana ipikela na beva, economy tsani. Political lo na kiti movi, economy lo na kiti movi, withdraw shi khavena nyami. Ipu, timi na kini khalu yori, khalu beva na romsa yin na timi na, kuji hi khalu beva ke. Aye kha chupu, ka kin la ki shi na sa yi. Ipu iti, Belgium lo, the biggest competitor ipikeu, paje the beast ipikeu. Biggest competitor ipikeu ye size ba mo gini, ipu data, panna data set chibe phe ba. Tipau uje beast ipi aje kuve tsüpu, PXC ka ulo, tügha shi ipi ke lo ipi aje kuve ba. Computer tipau uje the beast ipi aje kuve ba tsai. European Common Market no ai pulo no iku akaha ga lakati simzala kuno kimi mo wi pa ngi tum. Pano ga yin ko angina phupitli hi entry shi be kira. Ipu tipau sho the beast ibani, biggest computer ibani. Brussels la, Belgium la. Aye khakula ingina. Achu banna ithibe ngo ba. Kim ka khakula ingina ta achu ku ithibe ngo ba. Iti ini ngo lakhi shi iti masa yu ye. NATO yu, North Atlantic Treaty Organization yu lo member shigani. Ikono thuwe yu country ko ki. Ike, tipau lo Secretary General na piu tsa. Kaku hipau lo ye ba yu ni thulo. Ei, na piu mo kaku hipau lo. Pechu lo bung lo ishi ye bani. Paul Henry piu no ishi piu bani. We need no new commission. We have too many already. What we need is a man who is great enough to be able to keep all people in subjection to him and to lift us out of the economic boat in which we threaten to sink. Send us such a man, be he a god or a devil, we will accept him. Acha ya bani wa. Ai ni wa ite kukela kukela kuma akuto shamo wa, ayo kushamo. Ni wa khe kutuku no shiwa. Ipu ite ni na bi huku sha yu ye. Kuno abi huizimo pu. Ya ye khai pu momu ini konyu ipu sasü. Ala chivengi na, ningu ye, ipu nisine khelvela ngina, ningu ye tipa ye kushani. Alhou lau no shagata, pa ya Alhou shagata, pa tagami shagata, bu khe ningu ye pa, yegela ningu ye, hauli le shipa sasü veni, ichilu veni, to, pana pa yu tsako. Be he a god or a devil, we will accept him. Ye khu benti, kichile Kristo unba cha ye mo. Ningu no, akhe tsoghon lo tsogho tsogho ye kipe, akhe tsoghon lo tsogho tsogho ye kipe be ayu, ti ye kuke. Ipu tihu kichile Kristo reveal shikena kubo shine atuke, ike, pa shishine rinye kumo, pu timi nba cha ye kumo. Alo tsala ye pa ku shipune. Tishe. Tagami Apu shagha ta, lo shagha ta, pu khe, ningu, aghüzümo pu ningu sape sulu ke pu shagha ye. Kakini hipaqo tuksa ye tsulu ke pu, timi shagha ye ningu khe, ikhilu bene. To. Aye khatile jini to. Paul Henry ni putsa. Ayekha, ngile shivukela, ningu no aphulo mbaha kihu, alo hukela na, aza kini akha no kuala, kagha kipha tsa shilo ba kipa na atsa shipu kagha jumdu na, ayekha ye timi tlau kagha jumdu na, ja alo hukela na, iphilo no kuala kagha kihu na koto shapu. Ayekha. Taniu no lakhi ithulu shi akeu ye. February 3, 1962 inakha itsüni kelo India new astronomer akhai kuchi ghili ithikemi no ishi be. Panno butsa. Kipe lo aye kwa thipe vai, thosa chimudu. Aye kwa thela kipe vai. Ipu thosu aji yuk mobu aye kuti boye pa kuta shi vai. Jisu kungela aye pa akithe pe ke bitu. Eke timpo no biu ye. The Savior of the world must have been born. Aye kha kha ku, kunve aghi nani, momu kunve amthai. Momu kunve aghi masani. Aye bu ko kikle ye. Same time, same date lo, American lakhi, Claiborne View, paghi akhai purli thimno. A child has been born in the Near East, which would lead the world to religious unity. Kipe lockdown no, anu lakhi punu bai. Khu aye kha, hi aye kulu, momu akipulu kükha kütau, akosha aye kha sasu ngena tipau punu bai, ipi pevane. Timi hipau ye, John F. Kennedy assassination shiveni yuri timi hipau no prediction. Ai kuchok kuchok tishi. Hipau no prediction shi ke, kehi ke ga mu gimu. Aye kha ye akupu pia ye gine. Alo tsala ye pa ke te to jim na punu kusa ke tu ike. Ya shekha to ba yu ye kumo ke ipi pupa ngi. Akupu nyung pia ya pu. Akhati tingi la akupu pa ni pia ke pu. Atsala kin shik tu shi pu apu akhati tu ke tu. Ado awu lo kin ni motli ni pe mo ba ke. English history lakhi na, historian lakhi na biore, there is only way out, and that is to have a one world government. He a ye le ye, la ju ta ga ba la ki ki ba. Ye, aye khai bu ye, one world government. Aye kha chubu kha bu government lakhi shivi yung na lau ye, option gdau ye phula mo ba. Atsa ira sheka shivingi lo. Pakshi shilung mu khe team khwa jilo no. Team kükümsü lo na tsa hebo ko. Ampiu Jisü ghikela, ampi shighi toikeu ye silent shiaghi. Messiah punva pu preparation shiani bani pi mthake shi, puna ke dopu ye ngu pu ampi shighi shiveghi thiuno. John lono baptism shipu ampi kthi ministry shipu tiveghi toi. Kuno jani lo tsügho kini lono punva mtana. Ampe lhopungu lo tsügho dolo shipikhe team no leadership lo accept shipu khemna shiaghi azak mono. Hipau lo juke. Paghi ti Antichrist huye Jisü Khristo kimihi shine, Jisü Khristo ghili shine angi paghi. Hipau gholo shine angi khaki. Hipau alo ni thithaina. Permissive tipau ani. Ati shibini alo ni thithaina tishi. Mthapu kumo pukhe tena tishi. Ono pulum kopula tigi kitla lolo chibenche. Aka khaphu pu pana control shi nimno peksa ke chenta lakin chenta chilo phugila. Aka one world under Antichrist leye. Political power atro pu pano khulvelani. Economy atro pu pano khulvelani. Peksa kihe 16 ro 7 bilomo. Peksa kihe 16 ro 17 lo. Peksa kihe 16 ro 8 bilo ningu piro pina boy. Religiously. Hi akipulu chini hipaqo atro pano Ampeu shilo pe qeti na khaghi badu. Akika pe khani, kajin sasü khani, akipulu sasü khani, ikitho kupa shiva ikta kuma hukani. Tina khaghi badu. Ija atro pu, pa ga khale lo pu tishipu khoji. Ite hindi ni khune ki la tsalun shaghi. Akhoto ni akipulu khuzala timi atro pu, timi atro pu. Ashine lakhi shiven jani, ningu no tikigha, ningu no lakhi shi tin jani. Ecumenical movement, ibiu ye. Ecumenical abina ba ye. Economy ibiu no bera ye. As khola ki kholo, timto mutsulo, ije bi bangi. He, ningu kupulu mko ye. Ningu chimti kile mo ye pu. As khola ki kholo, ngwa ki te, mo ma khola ki kholo mo ki te. Ningu ti shipu, alo kumla shini bi. Pukuthu kimji aloksa kumo. Timi pa kono kimji keu ye. Pukuthu kimji aloksa kumo ye ne ningu Baptism ke, Methodism ke, Anglican ke, Catholic ke, ningu ye tishi kiche kile mo, paka ningu ke pulimi keu ye, Christian ye, ningu Jisü pulu je kime ningu lakhi shena, ishine bi, akbo she. Ikemu, ipu te chiri to pu chiri mbenna Edinburgh ke biolo no akbo ibo she missionary mo ko hakilam. Ikemu kuto ye, akbo ibo ye, year after year. Iko, irigela, tikili bakdolo ye, alugela mo pu de ye, as kumlami, atu kumlami, Jisü pulu gemi pulu mo gemi atropu, ibo lo hukum kobe. Ya ye khaye ka tro ba lo timge, naga pipi niga pipi Jisü ngo Muhammad Ram, ningu atro ba tho gena ke ningu ishi, agi boy. Lilo bai, ecumenical movement ye. Kupulu mi chik mo agi de. 1948 lono WCC, ibiu World Council of Churches. August 1948 lono Amsterdam lono hutoi. Ipu iti Baptist bi agi tuyu, Presbyterian bi agi tuyu, denomination, akhetan lo bungno WCC shipuchi. Yeji. Ini bi agi ye. Ei gini, hukti ye. Akbo loksa mo gini. Ikemu hitro gina tros asu Bible lo ishu gila. Ye, achine la ki shibine ba gi hukte sahu kya gina. Ecumenism. Roman Catholicism mo. O Seventh Day Adventist, Pentecost, Baptist, atro pu, khokha pu khe, he de ni ye. Lakhi shi, akipulu wa lakhi shi khuve masa, ibani. Alhou tsan, Alhou ithi ye ngom tha ki me ko kas po khan lagi pa nang, olo na kida shile pini ule bani. Alhou tsan kipulu mtru la ba yu no. Wai de khoi de ke, Muslim qo ngo, Hindu mqa ya khala shini jila kupu sa so hule na meeting shi le na meeting shi. Hule na bo sign shi le na bo sign shi. Khu sala shi tsani. Alo tsa shi pu tsani to. Mana mo mo ya. Alo tsa shi pu ne ke. Ti wa uno ke bulum ko ni bo ko ki ti shi ti mo tsani. Ingla ko to la ki ita shi ti ki bu shi ai ye. Kichile Kristo, eno, kichile kükütsümi, kichile tungkupu mla ye kha chivena ni pi ningu no ithulu ani ye, ningu no lakhi ithulu ni. Akoto shi lakhi ningu ithulu ni ye. Pope Francis, ipi keu no iti Roman Catholic head shiani. Pana pive keu ye, pana pive keu ye Ampeu Jisü no pive keu kumlo, ipi keu ye, pana tsa chiklo. Bible no pive keu ngo, paza küma ye aphi pe, ipi ani tipau sho decree ipi ani, degree certificate pa mu decree ipi ani. Paza ye ti Alhou tsa khemi ipi ani pana ye. Ike timi tipau no, April 2, 2024 lono. Ye Bible hi ye, Hepthe ma sabai. To. Pana gutsa. Hi Bible hipau ampe 2000 shou hi outdated shibai. Yekha ghi ampe 2000 shive yu sho phi de kho phi de khi ti khelim thuve yu khala timila phi bi ai wi ye kumo bai. Kutau hepthe ma sabai. Iban na shi. Ye Pope no bian ye da shive na shi. Declare shiva ki Bible hipa hepthe ma sabi, ye outdated shiva bi. Pana piyu ino ko chiva, this Bible is totally outdated and need radical change. We cannot keep trying to talk our public in a total new world with a book that has thousands years. Ampe 1000 shive yu ga kusho, ti kheli yu le ba yu uluk mai. Hepthe ve yu ba ve. Ku hepthe ve ya. Akipulu phevenani. Alhou chila aka kumta yu chipla ipo phevenani ba. Yu keni ngoi ipo ni pengo ba, ini kipulu mkone. Ni ngoi le lo ni pengo ba. Ta ni ngla kini shi tinja yu ye. Ampe Jisü no ashekalo tsala ye ino Messiah keno ipi pighevenani. Messiah huli ne thule le ne thule pi pighevenani ipi ne lakhi ni shi njung kupsalun jani. Moses log 1 ipi uno. Utla ki bono ishi pighe. Chighi toklo to kini mpilo. Paye Messiah ipi pighe. Ipu pani puno angel esho ipi pani puje, ipu tipau pano pani puje kuve siuno, mother of all world, aye khatupu paza ipi pani pukuvetse, pani puje kuvetse. Ya chitikichi. Ita timla kina paje inri, Jisu Kristo cross le inri ebe da yulai. Jesus Nazareth Rex Kodi. Tipau hepe dahiu Brazil mi. Chiro toku lo tsin toku mbe na. Amqo lakhi sasü. Timi kipulumi amqo lakhi po floor qo sasü pu pana Alhou pi. Pana Messiah pi pamla lipuve. Akuku shive pani pakaghape. Timi lakhi Vissarion ipi uno Messiah of Siberia ipu timi tipau ye kutami kumo pu traffic police ai gari chaghi kela pur kagha pu hikdau hikdau phikegho. Timi tipau ni Messiah ipi aye kha chupu pighe. Timi lakhi na paje kukdeve pu Mister Faithful ipu kukdeve pu Jesus of Zambia. Timi tipau ye khuno kudu yemge ipi chighi toku lo toku toku mbe na gine timi tipau ye taxi driver. Ipu tipau no. Paye Messiah of Zambia ipi tishi pele. Itaghi politician lakhi Japan la Jesus Matayoshi ipi uno paye politician ki, ano influential politician. Pana Messiah ipi Japan yekla tikagha pele. David Shearer of England, chighi toku khedone kine na tsinla, pana Messiah ipi England la pipeghe. Ebolo shiuven, Alan John Miller of Austria ipi uno, software engineer ke, khedone kine na chighi kine nono, paye Austrian vilo pana Messiah ipi pipeghe. Lingjang Reim ipi uno, Korean ke tipau no rapture shiveni cheni pi. Lhota je ta je October mkuta je la rapture shiveni cheni pu ti no nung sa suveni cheni pi. Ine Messiah ke nung sa suveni cheni pi. A ki je, a lu je, a mi he ke je phepu umo ve ke pa ga ba ampe. Ampe kini je se. To. Ye kümsürna ye khaye po golon. Epu tiki pula inge shi timi kho. Kushedi. Iti daina Alhou no timi khaji timi lo kütsü tipau akipulu ni timi lo kho tsü mo ve ye shi phuru ve tsa ye ba inge. Ti ghenguno ina Alhou ke ve ba ti pula nde shi. Ina Messiah ke ve ba ti pula nde shi. Ike Bible le hepa keu ye la, aye khachupu hi, shi ningu no pandemic shou keta, aye khachupu khai, kata pe ngu ki tipu, kumo kini, tishi mo ye ono shipa mo kumla kini. To mo ye sim shou shipa je ni we. Sim ye la. Alhou tsala ye pa yu aye kha tupu khai shimo, shimo ye ono shi pa mo pimla kini. Kuno yegla gila kila, kuno yegla gila Alhou tsala ye pa yu shipna sim yegla gila shipa ji yala ta ga gai. Kong sim ba ji. Kichile ki kizin no kushile mo. Kümsü gila Kenneth Copeland noko, P.D. Joshua noko, Benny Hinn noko, Eddie Setter noko, ningu ita meshi. Ai timi mo kai ma kusum chu mo. Another gospel kütsü jeli ko. Prosperity gospel kütsü jeli ko. Sim na kümza bu Setter no la ko sha jini. Ni oto punga tsü ko pa zai chulai. Ige ine kümza bi ye. Ampeu Jisü na, Ampeu Jisü na, pana Ampeu Jisü la, Ampeu Jisü hiye kushina, he COVID hi ba ye khala, iberi kya pi pa kuma gupsa lu ge. Ya Ampeu Jisü na pa bila pa, ima kim chiu na kim hu je na subscribe shi mo gela ba ye khala mo pi. Church mo ti, ilkini tulo. Tuwa pil gima ne ga yu, khan na shi. Pana shikin pe sna jo. Kenneth Copeland na pana, pa tu fugo pana pa ya pandemic pa ya within a minute. Aya khala ga ha pana ni. Ye kya ga to. Kichile ki gutsin. Kichile tungkup na aya khachi na ni ke. Ye kichile tungkup ke bi ni chene chena. Khuna bila kichile tungkup bene, Alhou tsa distort shike ko, Alhou tsa tuchiki be khike ko, kütsike ko boko le bana shike dono. Ale ko Bible be ko nye kichile tungkup ke ono ngui tsa ina imo na ngui pe mo na shi. Alhou tsa la shi da sha iti la mo tuchi su be gin kümza bu ke ko be jenge. Ti no. Egi da Alhou tsa tuchi khike ko la kichile tungkup be benge. Ningu ita enge. Ala kila ye kila ye la ye zine butu la gine. Asin, hini ngwa yu pungwa sa ba jin. Ni lu. Kiji lu butsa ba. Kale Ampeu Jisü na, Ampeu Jisü na ibutsa ni na baptsa ba ane pu. Ye phone shi tuke ite mo de. Church mo. Ya chike mo ga ane nge nge. Kutsum dam na ka Ampeu Jisü na ibutsa ni na baptsa ba ane butsa tu. Wa kulo mgholo, wa kulo mgholo ngo bi ki tuno. Ya mbe punge tso yala Greek phi ye, pano ko Greek phi agala ni ta. Pi kwa yi kumbo yala wa. Simjim sangyo. Simya kai. Alhou tsa la nipe kholo. Alhou tsa likina. Kuchuge. Ningu tishu ma sage. Ada ulo kilo hoksa. Egine pa yu ijiri piva agemu nya shikalo shagine. Timothy na biu tsa. Ashekalo tsa la ya da ulo kilo hoksa egina nipu timqo hi poko shugina nipu to mainge bikhamlage. Moma ashekalo ye amchi bi poko shugina nipu aghi tsa bibani ayere ko tha bani ningu ithula motion aghi na thotana na shi. Kone na thiwa bani len thiwa bani nipu. Ayeghi kutha tsana ningu no mtha ne shina. Thotana na shiki tipaqo ye. Sikini aya gini. To. Aya khatu gini aya ni. Atsa aya ka sho, vengi lo sha aya gini ngwa di kutu pe ani mala view warning ningu tsa ya cho. Luka aghem kula kya ruchi khakla. Ashekhala ulo ki shuve gila kusak sira ya khala ignani. Ibi do khoide kaya khala ignani. Spanish flu biungo, Ebola biungo, AIDS biungo, COVID. Hiuna aksamu ilugi. Aya kha sikthi yuni, warning zitwa yo. Tsukhu tsukhu ringila, kula phapha sha pu, amlu tsizi ripa pu, tiba chuno, tsukhu rige tui, warning nimsa yagini. Ithimasa. Ningu ithimasa. Ningu no Bible lo jukela. Ecclesiastes ye tsa ba akhi la kya jo. Chirda chilongo Isaiah akhi la kya jo. Akhi chikha kha jo la kile shukile. Ya ki ki ma lo kutsu. Bona ya kha chivana ni pu khija ki ki ti ki je ki na lo tsugine ti ja ya la ki buna lo sha nani. Tiji hi timo ki humo gila ne ki kete ato, thagi kuma ga bai. Akuchupu ithikemi likhi. Akuchupu alo kütsümi likhi. Khu nomu khu lo kütsü qholo ngone sha. Khu nomu khu kirithi qholo ngone sha. Khu nomu khu sakpe qholo ngone sha. Baka akuchupu sakpe mi shinjani, akuchupu akirithi mi shinjani. Akuchupu alo kütsü shinjani dono, eno na akirithi mi ne sha, tekhele. Khaghi nipulo Reverend Kihoto khi biu no lho pung kin thikhau pastor shigena ye tipa ulo kile ni gam kin ngo kin kina hope chegene pa ulo kilo. Iji Reverend Kihoto khi no pulpit lono kusha mo pu tsügu yu no me tsügu yu le khu yu tipa sha chi thi ba nge ege tipa ulo kile ye ti tago pha agi mo aha. Ugila pi yu, slate la gu je yu, cut pencil la yu ngo cho, ko do yu la kin na, tono di, I mean, na he shi di. Tsügu yu no me cho yu lo, pencil la yu ngo pen yu pe ve na pu. Mla ku cha mo tsü mo ve na, o thu pe mo tsü mo ve na. Abaza no, a jan ko bu ve na. Abaza, ajano abaza tsalu mo vena ibe ba ko gilai, ishi ko ba khemu, akhe gza gilai ki. Aphawe heches na ni tono, ibe na. Alsu ki hoto khina. Kusha mule ti meti shu vena ne be ba ya. Abaza na jan ko bu vena ne be, akhe gza gilai ki. Aphawe heches na ni tono. Tijane chamu. Alo no biu tsa mo bi tin no biu tsa khe tsa bi chan no che. Nim jam khu no. Ibna meri zana meri ki ba khu to shitani. Aki khaba ni alo khaba ni sum ko khaba ni pe. Khu mo iti za mo. Reverend Kihoto kina. Putho na putho shinani, putho na putho shinani bi je bi ku tsa ke pula bi je bi. Kai ji sina mi mi chana jamo. Kijlu zumo phone ran na shit na putho shani. Tim na kha ka be gem tsa kha ai thu ran na. Chachimo. Tim na zu gem tsa ilu ven. Tim na mlau gem tsa zan. Kai ti khel lo ile mo ba ye. Akutsu Kihoto na biu shi bo mo. Ya ba, akhe gza bige bile. Aga diu aga pso. Panong kibe kala mo ba. Panong khop la mo ba. Abo ajan nom la ya chuba ajan kibe kenya shiba na. Ni mo chuba. Kai ti khel le bo umani. Ai chan biu ki miu ngana ni biu ni ma ti mo ti ga kula ba ni kha. Ini ma kha yila ka lo ite simila ki ba ge. Ikime chimne, ala kimne, aki chak bwa shuvene ba ka da chupu ni mula ki pu, akcho pu na white color robe. Mla mo pu shome, mo pu, tsa anjan na shi. Em, ana kuchuri mla mo kim ba ju suna injo. Chuki viri mla mo kim ba ju suna injo. Ipu aki mla nyu, ayo kula aki biye ko, bana ba ye, akhamzu ke shi. Mla chegemi na ga kana chuvengi ku ge bana ba khula ki mo po akhamzu. Muzu tsughü pa na chu na pa ya ga kuchu na gi pa uno ashwa ga yi ma ko pa. Ai mo mla mo gem da khna aye khula che gi le yo. Ite ite khe le mo. Ite ye ajan phiu mo ba ma ka go zu kum ta phiu zile pe. Ha bu ju ba na ni ka ye. Kaku phiune vena ba, aba sü kisa mtha vena, ye kuthu pi mtha vena, mla kuchu mtha vena, ye ba, ye mi de ye. Kanye phiu ma ye biu no, kuma vena ba ye, ka ga khi school ha sa ni shi. School lo bo vena ba, lakhi bo ba ye, hamne gini ke hamne kuthe la ni she shumo de. Sa ni mo, hamne kim phi bu ke, ke khel mo la. Hamna ani bu phi bu ve. Hamna adolo lakhi supu kutu sa he. Hamna kisa ta su khusa. Ke exactly ni mo tile khuba ke shi. Timkuna bazam la puba yena. Timkuna hiya chuki hiya chuki hiya nyusa chuki hiya aka ki bu ke bi khuno. He kini mge bi. He ba kono nix kho ge bi khuno gi ha yena. Ka tum thamo iti bi shi ya. Te khed bolo lu ini mo tile mo ba. Ko to shi. Aye khana kukulu hicheghi kalo. Ningu like juni. Et ma ye khadile mo ya gini gini msuknya ya gini i blue tsa bang. Aye khana kukulu hicheghi kalo. Qengu ye singe sintu bule. Local shipu khama sake. Aya khagile hagi. Korea mi lishin shiu, Western mi lishin shiu na kumza pu ningu ye, tipau lo ningu he khiva yo. Kabulumqo. Kemu ningu ye ntina kila pe komo. Khaghi black and white kulo kila Doordarshan view, DD 1, 2 view ki view che kila, akhabo kito hiba intina kito hipu kina, tito hi TV kila clear shi kila tso kina, tawa. Lai. Kito hi sine pu kina, ji, kila clear ki mo. Akhwaji kila. Aya khakulo jengina kitila kümsüpe khuwa khuma sagini. Eke tuna apino shona pe kha yu dulki ni mot lalo. Kupulu mepi apino shona pe. Esin Bible ni bi ra je ni bi ba dulki lalo ba. Alo tsaga tholo pi masa. Tutu ti pi usibe yu ye. Utu jiri mo mukumo pi ana ingi mu nuna kin. Iteri mo ba ta yu. Radio kagha kila, radio ishi pau error sine pau ba kila clear shinjen lai. Kiti radio kiti ikda khirlu la khirlu ba le na ta clear shin shi lai. Ati shuru ma sa gina shi. Ai kha kila cha gya. Time kila cha gya. Ni kumsu. Okupulu ye kilgini wa. Nono kupulu ba gina po ye. Timne ta ingi ke pi. Ye kilgini wa nono Jisü Kristo ye okha kulo mpyo ye no ho ipi pulu ba ge. Tipo no mpyo shi lo po no. O kujo shi kulo. Iki ma ye kha kile jengina. Aya kha kile the ke. Tishi khuma sai. Inekisai bo baba, inno kami ralo sino sai, ipu kishi inno lamda kujeni. Kinno computer gili, computer aya kha kuba ulo, phone na ubo khulo baba kaya kha gili. Chi khi wa ba gili inno kam la kinno. Te tale. Shingra alu, alu phula yuni chi khi. Ningu kümsü ti la pe kune. Ningu pho ki la pe kune. Alo tsü ki mo la khune. Ipu hi tsin sha ye. Ningu no, ya mpyo agha kiba. O rengu no mla agha kiba, o rengu no tsa agha kiba. O rengu no kha agha kiba, ime agha kiba ye. Ye kimi ye pu ningu salve sumo ke shapi. Ka simi ye ka pe mo ye pu. Akha ki ni sha mbu ye pu ningu salve sle ba. Adolo ye. Ado ye. Mla khambi ke kimi ye pu kitla ngo tsa ke le ba ke pu. Pa do to ba ye ta ba ye. Te nong piche pa yu da do to ba ye te ayo pu sha mo ba na ye. Kimi ye pu kha kitla pu ka ta na pu ye ngo ke le ba pu. Ke pa na pa do to be ki chu ye. Ye pu lip su su na ye. Ado. Ado to mpile ni mo kimi ye pa agha kiba mla agha kiba. Kila mza mo ba ba mo ke chim la lo na ni. Kushe Bible lo na. Lo ki pu sai ibo pe sü asha itum su la ye kha lo. Pyo to ba no. Ya chu kushina ni ba shi dim na. Ko ye kin chi ya. Hu ye hu ye. An sim ye ga ka pa za ni. Ni shi lo ba ge spread chu yo. Ipu rumors ningu vekhi jengyo. Alu zaye phi rumo. Aya khai kulo jengila nta bu kha isiri ne biyo to ili philo na aza kina kha na ga ya ba pona ti shiwa ba ne kumza bu ga phalai. En ningu ye ka ka ba tsala kumza ba mlo chine. Ka ka la kumza ba mlo chine. Ti shiwa ba ne shiwa ba ne dulo ningu jila mlo chine. Khan le tim na ga ta bu. Kai kagha pelo, pu kagha pelo. Ake ningu ye kai tipau shokini kulo pu ta, pu tipau ningu pishi khijengina. Iki hu Bible lono. Timna ipo na kagha ta, ikana kagha ta. Alhou tsa ki view ipo pe saya khala bina pi bai, ku tsa bina Jisü Alhou ki pi timla bina shangina she. Ite aye khalo, ashaye, ethnic group, sim troli mi pe aye tuikeu, Bengali mi pe aye tuikeu, hazar chighi tsüghona khebungani. Aye khalo. Missiologist qo usar bi kipu. Atsa jili hazar süni akheno shighi tokuani. Sümtsa, Cholimtsa keu government recognition shi. Philippine na ke kini ajo ta chetu kulo ningu phujo puna balai. Atsa jeli akuchopu, timi jeli akuchopu, nuna mpiu ki, pana mpiu ki pi, pinani, ima sanani bangi. Every tongue and every knee should bow and say, "He is Lord." Nono itehi nai munamu. Nono itehi puluna pumana mo hotla khiye. Asha jeli akuchopu, timi jeli akuchopu na ye ol khina ndu gena pina phe. Ike, khuna vila ba, kuna ba ye. 1500 vila pilva na cho. Gospel. Jisü ye Alhou. Khakul gimlam la ye pu, ita ye pu ningu sound chini yu, pive yu asha ye huji hi, 6500 la ye. 1500 vila pilva pe na. Tipau kikile itaghi 4500 chua peno shi pimla phikeu. Simna ambe akhena 2020 ashila ambe akhena 25 hokonya inke 9400 mpena ye loipi esa ake doi kuno shi ake la lakhi mo mtha phikeu. Ike mtha phikeu tsa ba inge tono timi akuchopu kinle pe osum lake. Simi aye luva biu timi kinlo lukeno simi pe esa veke toki ba inge. Kenyungno, kime pu iribe sile pe apumo. O ma agile pi hak hak apumo, adolo. Pado pakulo kile ye, iribe nani. Pado teve pena pa ke pana ni pusi iribe nani. Te onguno. Aye khakümza kumegani, khaghi ye. William Chire no kono ye, ulo kile ye. England no o Kolkata to ke akhitsugo no to pi, kisala ningu no pi jenyo. Ekimi ide ye. Vodafone nu, te Vodafone nu pi jenyo mugala mtha ke pana advertisement la gila, Kerala duniya muthime, to. Jengine pi mo te, Kerala duniya muthime. Ya. Hi phone pe lo, iba ya khaulo ki pe lo, iba na shi. Timi di internet na, mo ma hi social media na ki, to bina ine mla le ne. Te ong ya khai preparation shuwa lo. Kishile Kristo tüghami akto tsüve ye, tüghami sha ana lu sha ga kuma kha, kunu ni sasu ye, bi ne, kunu sasu be sile bi. Piwa ki. Ro. Alu tsa shi pine shi ba na shi. Eba mo shi na eba ni shi. Kima alu tsa la itari ni ngule kuba ki ye. Colossian na ki he, kini, aro ta chilo no ngui polo phirlo. Timi kirithi ngo timi lo kütsü. Ena pastor no pekshire keu philosophy ngo. O wisdom momu tradition hipaqo pulo nongu kugha süve pekelo. To, nongu kugha süve pekelo. Timi umjumla keu pula, timi lo kütsü pula, timi kirithi pula, nongu kugha süve pekepu, nongu pishi khe pekepu, nongu ye. Alu shai, jupkhulo ko, nono pa yampiu kipi nono. Pa kugha pesu mpiu shipe pungo pe aye, tili khi phulo ipi pe. Ningu Alhou tsa likhi jukuni. Alhou pula ningu kümtsü kümtsü peni. Okia südi hipaqo ye mo keu süchedo. Ikemu ningu ghengu ye, vi keu süchedo, alo keu süchedo, kümgha pe ningu tsüpu ningu pula otsa chulu pe keu shimti. Iti ningu no keu chulu pe kini. Aya kha keu lo cha, eno ningu ye keu shulu pe masa ye ningu ne khone keu tsala. Alhou no chikun pe msü kümtsü. Ntomo chimo keu, mkemle keu no. Otsa pi ani pi akeu lo tomo chimo keu kola ghai, ipto kumo keu mketsü shipeni ke. Tokcho, bono shikimti keu tsü ke. Nim doju sijeni khwani. Amen.